Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Beach volleyball ki dominen. Angelique Adeline ek Dania Waro i kontinyen avek zot bon parkour enpresyonan dan tournwa beach volleyball KVB Zone 7, premye round, par agrandi zot parkour zero defet avek en katriyenm viktwar konsekitiv ozordi bomaten pour zot fini premye lo klasman avek maksimonm 8 pwen e pozisyonn zot konman favori pour ranport sa konpetisyon lo kote bann fanm. Apre viktwar 2-0, 21-17 e 21-5 kont lot lekip Seselwa, Vanita Rose ek Lutra Elizabeth dan zot match yer, Angelique Adeline ek Dania Waro ti konnen ki ankor en lot 2 pwen ti pou fer zot mont premye lo klasman par devan bann Malgas, Melissa ek Rose Delima. E devan zot bomaten ti en lot lekip Malgas ki ti konpri Andri ek Yannick. Adeline ek Waro ki annan rikord parfe pa ankor perdi okenn set, vedir zot ti'n ganny tou zot match lo skor 2-0, ti'n vin tour pour protez sa. Zot ti fer zot lentansyon byen kler letan zot pran lavans 8-0. La zot ti netman met zot oponan Malgas anba kontrol. E ti kler ki zot ti pe profit byen lo pli pti ant sa de zwer Malgas, sa ti Andri, parski zot ti pe anvoy tou boul lo li, e rezilta ti en pwen dan zot lavantaz. Stratezi ki ti marse, parski sa duo Seselwa pou menm ouver lekar ziska 12-0. A sa pwen ti difisil vwar ki mannyer zot pou perdi sa set. Zwe Andri ek Yannick ti ranpli avek fot, e letan zot reisi fer pwen, sa ti plito lo fot Angelique ek Dania. Lo sa latak, Angelique i donn Sesel son 18yenm pwen e bann Malgas 6. Selman 3 pwen avek ranport sa premye set, Adeline ek Waro pa ti tarde pour met en lafen avek sa set 21-6 e pran lavans 1-0 apre selman 15 minit. Dezyenm set ti preski dir en repetisyon premye, Angelique ek Dania i pran lavans 6-0 boner menm. La ti napa gran sanzman dan zot zwe, me letan ki zot vin en pe tro konfidan, sa ti fer zot bes zot gard e konmans fer fot, keksoz ki ti dan lavantaz bann Malgas, kot la zot pou ganny sa konfidans e konmans fer pwen. Isi Yannick i fer skor li 10 lo 7. Me Adeline ek Dania pou vitman repran kontrol. Lo sa ples, Angelique i met Sesel devan 17 lo 9. Pli lwen ki bann Malgas ti arive dan sa set ti 12, parski Angelique ek Dania pou fer fini sa set 21-12 e zot ganny sa match 2 set lo 0 e kontinyen avek zot parkour zero defet san perdi okenn set. Ti en pti pe fasil li menm, ozordi bomaten nou'n sey nou mye pour nou fini pli boner pour nou kapab sorti dan sa soley. Nou'n kordin byen, nou de, mon partner, e nou'n eseye pour nou fer mwens fot e sa ki ede pour fer nou ganny laviktwar. Tou zot match fini 2 set lo 0. En pti pe eksitan, keksoz ki zot in set en target sa oubyen in vin menm? I pa vreman en target ki nou'n vin avek, me selman ler nou'n konmans konpetisyon, nou'n war en pti pe nivo nou bann oponan e nou'n eseye, wi, pour nou kapab kit tou bann match 2-0. Par kont, dan lot match fanm, duo Seselwa Vanita Rose ek Lutra Elizabeth ti fas kont duo Morisyen Valentine ek Eliza Steffi. Dan sa enn match ti dominasyon total bann Morisyen, kot la zot pou ouver lekar par 7 pwen, letan zot fer ariv 10 lo 3 dan premye set. En pti pe mank kordinasyon ti problenm sa lekip Seselwa, la zot pou perdi sa premye set 21 lo 9. Ti pe ekspekte ki zot ti a refer dan dezyenm set, me sa pa pou leka. Dan sa set, zot performans ti pli pir. Bann Morisyen i pran lavans 10-5 e zot pa ti vir deryer, la zot pou ganny sa set 21 lo 7. Donk, apre kat match, Vanita ek Lutra i annan 5 pwen, vedir zot in konn selman en viktwar konpare avek trwa defet, rezilta ki met zot dan katriyenm pozisyon. Toudmenm, sa in ase pour zot kalifye semifinal. Touzour dan beach volleyball, lekip fanm Sesel ti gout zot premye viktwar yer dan tournwa Zone 7 ki pe organiz isi Sesel. Yer nou lekip fanm ki konpri Vanita Rose ek Lutra Elizabeth ti fer fas avek lekip Malgas, kot la zot ti fer viktwar 2 set lo 0. Pour bann zonm, se le de lekip Seselwa ki ti tonm ansanm, sa lekip Enrico Ernesta ek Jerry Lozaique ki ti zwe kont Joe Rickyvel ek Jean-Philippe Vidot. La sa match ti desid 3-7 kot bann Ricky ek Jean-Philippe ki ti ranport sa enn match 2 set lo 1. Le de zwer dan triko blan ki konpri Ricky e Jean-Philippe ti vin tou pour fer en revanz lo Enrico ek Jerry apre ki ti bat zot dan final kalifikasyon ki ti fer en mwan pase. Se le de zwer dan triko zonn, Enrico e Jerry, ki ti pe domin sa premye set, la lo servis Jerry ki fini direk backcourt, i donn zot en lavans 5 lo 0. Enrico e Jerry ti pe vreman kapitaliz lo bann lespas vid pour zot kit en zoli lavans lo zot adverser Seselwa, kot skor ti'n fini ariv 9 lo 5. Menm si skor ti pe kit sa de zwer Seselwa an blan, zot pa ti les lebra tonbe akoz zot ti forse pour fer bann latak lo zot adverser, me pa ti pe fini anndan. Lo sa zoli rally la, menm si Jean-Philippe i sey mont lo en blok, latak Enrico i pase e pran lavans 17 lo 10. Lekip Seselwa an blan ki konpri Ricky e Jean-Philippe pa ti per pour atake kantmenm skor ti pe kit zot. Lo lese Jean-Philippe ki fini anndan, skor ti'n ariv 19 lo 12. Lo latak pwisan par Ricky ki fini deor, i fer Enrico ek Jerry ranport sa premye set 21 lo 13. Dezyenm set, skor ti reste vreman sere parey 2 partou, 4 partou e menm 5 partou. Apre sa, lafatig ki ti'n fini pran kontrol lo bann Enrico e Jerry, lo sa pti aksyon par Ricky, i fer skor ariv 11 lo 9 dan zot faver. Le de zwer Seselwa an zonn pa ti anvi anmenn sa enn match dan en trwazyenm set, lo lese Jerry, la skor ti li 20 lo 17 dan faver Ricky. Apre sa, Jerry pou gat son servis e fer Ricky e Jean-Philippe ranport sa enn set 21 lo 17. La trwazyenm set, skor ti sere menm, tou de lekip Seselwa ti anvi sorti avek en viktwar, me bann Ricky ek Jean-Philippe ti pe kit en zwe solid, kot la zot pouse menm pour ranport sa enn set. Lo en block out par Jerry, i fer bann Ricky ranport sa enn set lo skor 15 lo 13 e fini sa enn match 2 set lo 1. Pour nou, nou'n travay en pe lo nou defayans ki par nou premye match avek zot, ki zot ti bat nou oparavan 2-0. E nou'n asize, nou'n travay bokou, e sa ki'n rann nou rezilta batey 2-1 ozordi. Lo kote bann fanm, Vanita Rose ek Lutra Elizabeth ti rankontre le de zwer Malgas, Joel ek Yannick. La skor ti reste sere menm dan sa premye set, 2 partou e menm 4 partou. Lo bann servis vreman for par Vanita ti pe met problenm lo sa de zwer Malgas, zot ti nabou kit lekar ek skor, kot skor ti'n fini ariv 8 lo 13. Lo servis Malgas ki fini dan net, i fer Sesel pran sa premye set 21 lo 17. Dezyenm set, li osi, skor ti reste kole menm, 3 partou, 8 partou e menm 9 partou. Lo sa enn aksyon la, i fer lekip Sesel ganny zot 12yenm pwen. Lutra e Vanita ti lager ziska sa dernyen pwen, e Vanita i fer leneseser e ranport sa enn set lo skor 21 lo 17 e ranport sa match 2 set lo 0. Ozordi selman avek kalite zwe ki nou'n vin avek, kalite lespri ki nou'n vin avek, nou'n zwe bokou pli mye, e sanmenm petet avek konsantrasyon ki'n fer nou kapab ranporte 2-0. En pe la ki taktik la pour next game la? Well, nou bezwen pran en team par en team, amelyor nou performans e kalifye pour parmi kat ki nou ava ariv semifinal, apre nou a get pli lwen. Zisteman, yer, se ti apre le de premye match Sesel zonm ek fanm, louvertir sa tournwa Zone 7 ti ganny fer, e louvertir ti deroul dan prezans Minis pour Lazenes ek Spor, Cassie Bell, e osi Minis pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros, Evelyn Rose, enkli Sef Egzekitif pour Konsey Nasyonal pour Spor, Mario Pragasen. Dan en seremoni vreman kourt, nou ti vwar defile bann diferan pei ki ti pe vin partisip dan sa konpetisyon, parey Komor, Madagaskar, Moris e osi pei organizater Sesel. Sa konpetisyon pou ale ziska Dimans le 5 Zilyet. E an se moman, i annan bann match semifinal ki ankor pe zwe kot Paradise Arena, Roche Caiman, e demen apartir 4 er ek 5 er apremidi, pou annan bann match final pour bann zonm ek fanm sa tournwa beach volleyball KVB Zone 7. Antretan, nou prosen size i anmenn nou dan badminton. Se Alison Camille ek Navin Sagadevan ki gran venker tournwa Curtain Raiser ki'n ofisyelman ouver sezon sa spor. Dan final, Camille ti fer viktwar 2 set lo 0 kont Aurélie Jean-Louis, antretan ki Sagadevan i ti bat Jackim Reynaud lo sa menm skor. Dan sa konpetisyon, Alison Camille ti reisi kalifye trwa final e ranport de. Pour bann fanm senp, dan final ti vwar Alison Camille ki ti zwenn zenn zwer Aurélie Jean-Louis. Jean-Louis ki ti fer viktwar dan semifinal kont Liana Bédier lo en skor 21-5 e 21-12, ti vwar li zwe kont Alison ki ti'n fer viktwar lo Varshini Siva lo set skor 2-0, 21-6 e 21-14. La, dan sa enn final, dan premye set, Alison ti montre son leksperyans ek son siperyorite pour li ranporte 21 lo 9. Dan dezyenm set, Aurélie ti fer en match vreman enteresan kot i ti zwe en match ase balanse avek son adverser pour sirmont son skor, kot i ti reisi ariv ziska 15 pwen. Me sa zwer ki'n deza fini de fwa meyer atlet pour lannen, Camille, ti ranport sa dezyenm set 21-15, ki ti fer li fini sanpyon Curtain Raiser dan kategori senp pour bann fanm. Nou bouz lo kote bann zonm, kot la Navin Sagadevan ti zwenn zenn Jackim Reynaud dan final senp. Sagadevan ti fer viktwar 21-5 e 21-12 lo Joshua Raguin dan semifinal, tandis ki Reynaud ti'n bat Lodje 2 set lo 0 avek set skor 21-14 e 21-14. E lafinal ti enn enteresan, kot Navin ti pran premye set fasilman lo skor 21-7, e apre i ti ale pour pran dezyenm set lo skor 21-12 pour li fini sanpyon pour bann zonm senp. Fodre dir ki ti mank serten kalite dan zwe par Reynaud ki ti'n fer li perdi vreman fasil. E apre, dan final doub, nou ti vwar Joshua Raguin ek Navin Sagadevan zwe kont Johan Didon ek Jackim Reynaud. Johan ek Jackim ti montre zot dominasyon byen boner dan sa match kot zot ti pran premye set 21 lo 18. Joshua avek Navin pa ti les lebra tonbe, zot ti ale pour pran dezyenm set 21-17 e la skor ti'n vin egal 1 set partou. Dan trwazyenm set desizif, batay ti pli feros kot toulede duo ti le sorti venker, me sete Johan ek Jackim ki ti fer lesansyel pour zot pran sa enn trwazyenm set lo skor 21-10 ki fer zot fini sanpyon doub zonm Curtain Raiser. Pour kategori doub fanm, ti annan zis de lekip, kot la zot ti bouz direk dan final. La ti vwar Aurélie Jean-Louis ek Liana Bédier ki ti rankontre Varshini Siva ek Alison Camille. Sa de zwer pli eksperyanse ti montre zot dominasyon kot zot ti pran premye set 21-14 e ti osi ale pour pran dezyenm set pli fasil ankor 21-9 pour zot fini venker. Sa ti osi dezyenm tit pour Alison Camille dan sa tournwa Curtain Raiser. Antretan, pour fini, dan kategori mix doub, kot la dan semifinal, Alison Camille ek Johan Didon ti'n fer viktwar lo Liana Bédier ek Joshua Raguin pour zot bouz dan final. De lot kote, Varshini Siva ek Navin Sagadevan ti bat Aurélie Jean-Louis ek Jackim Reynaud pour zot bouz dan final. Final ti'n ekspekte enn enteresan e batay lo kort ti entans avek bokou mouvman. Me toudmenm, se Varshini ek Navin ki ti zwe pli byen pour zot fer viktwar 2 set lo 0, 21-14 e 21-16 pour fini sanpyon sa kategori mix doub dan Curtain Raiser. En tournwa badminton ki ti paret byen enteresan fer wikenn pase. Nou vwar basketball aprezan kot match rankont premye divizyon pour bann zonm ki ti sipoze zwe ozordi ant Beau Vallon ek PLS Hawks pa'n zwe akoz ti napa refri, me bann match dezyenm divizyon ki'n zwe pli boner apremidi, Saint Louis Saints in bat MBU Boys 75 lo 53, e dan lot rankont, AB Boys sorti Anse Boileau in fer viktwar 58-55 kont JMSDG. Dan chess, Sesel pou ganny reprezante par trwa zenn zwer anba 14 an dan en sanpyona lekip lekol mondyal ki pou fer lo nivo kontinantal Lafrik. Sa konpetisyon pou deroul an Sid Afrik ant le 6 ziska le 11 Zilyet. Sa trwa zenn zwer Seselwa i aze 10, 11 ek 14 an. Sa i Leo Elizabeth, Cristiano Reno ek Jonathan Bijou. Sa pour zot premye konpetisyon lo nivo enternasyonal. En reportaz Tana Esparon. Ti dan sending off yer apremidi kot Leo Elizabeth, Cristiano Reno ek Jonathan Bijou ti ganny prezante ek zot tiket avek Derrick Arissol, sekreter Federasyon Chess Sesel. Sa trwa atlet pe al partisip dan en konpetisyon Chess World School Championship ki pou fer Cape Town le 6 ziska le 11 Zilyet. Zot pou zwe kont plizyer zenn ki sorti dan diferan pei lo nivo Lafrik. An tou, 18 lekol pe al pran par dan sa konpetisyon ki pou reprezant 16 pei Lafrik. Tyermenn Federasyon Chess Sesel, Benjamin Hoareau, i eksplike. Mon pa pou dir la deryer la pour la, be selman ti annan bokou bann challenge pour nou kapab grab this opportunity before. Be selman letan in vini la, nou'n apros enn de nou bann zwer ki nou santi annan sa potansyel, bann paran sirtou, e nou kapab grab li, nou tou lo nou kote federasyon ansanm ek bann paran, nou'n pouse one way or another to kapab make it happen. E nou ti a voudre servi sa loportinite pour remersye lakonpannyen Shop It Seychelles pour zot sponsor bann triko at last minute la. E even tou bann manm komite Federasyon Chess Sesel avek enternasyonal, apre IS, International School Organization pour zot kapab sponsor pour sa nou partisipasyon avek sa tournwa. Lo non bann paran, Peter Elizabeth ti remersi tou sa bann ki'n ede pour fer sa deplasman posib. I swet sa trwa garson bonn sans e dir zot al zwe ek konsantrasyon e fer li vin en rezilta pozitiv pour zot pei e zot lekor. It's in another country, so, and apparently it's very cold, so it's gonna be the first time I wear, like, these big jackets, and it's not like Seychelles. And then I like to play chess, so I really like to go to this competition in South Africa. I haven't played over there before, and I play with people that I absolutely don't know, I've never seen before. And, like, it's confirming that I don't know these people kind of thing. Ler nou aprann bann nouvo keksoz, e ler nou pe ale, mon pe al dan en spirit ki determinen pour sey tou nou mye. Wi, full anform, e mon pou sey tou mon mye. Wi, nou panse ki atraver sa bann training, nou pou kapab fer nou paviyon flote e reprezant nou pei dan en fason pozitiv. Ki lekspektasyon nou bann zenn la dan sa tel partisipasyon, sa enn konpetisyon? A very good question, Stana, akoz bokou, letan ou zwe lokal, konman i a det, i enn. Letan ou al enternasyonal, ou, sa sirtou ou premye konpetisyon enternasyonal, nou ankouraz bann atlet pour zot fer zot mye, pour kapab enpoz any lekspektasyon lo zot. So, zot ale fer zot mye, pour nou, lo nou kote federasyon, zot partisipasyon, laprouvasyon zot fanmir, lasistans zot fanmir, i deza, i fer, I mean, mind you, nou pe al pour en world event, en World School Team Championship event, pa, you know, like, pa bokou Seselwa ganny bann loportinite koumsa, so it's a once in a lifetime opportunity. E nou deza pour nou, lo kote federasyon, sa bann atlet, zot partisipasyon, zot en sanpyon. So, zis nou ankouraz zot ale al fer zot mye, pran sa bann loportinite ki vin avek pandan konpetisyon, akoz i annan bann masterclass ki zot kapab aprann, ganny bann lezot pti teknik, bann pti skill. Even pa zis dan chess, dan bann masterclass, be selman even zot lavi toulezour, zot kapab anmenn sa bann bagaz isi Sesel, ki zot vin avek. Yeah. Se lakonpannyen Printit ki'n sponsor sa trwa garson triko ki zot pou zwe ladan. Sa trwa atlet i kit pei demen bomaten, zot ganny akonpannyen par Bernadette Cotoré e zot retourn le 12 Zilyet. En plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv, kontinyen pas en tre bon wikenn.